Tere, peale lõunat. Laseme nendel inimestel, kelle kannatikus on otsa saanud, natukene ennast tuulutada. Ja tänan kõiki, kellel on veel kannatlikust jäänud, et natukene kuulata, mis alkoholi tarvitamise häire ravi Eestis praegu käimas on. Ma püüan kiiresti teha ja võib-olla need asjad, mis on juba doktor Kase poolt näiteks eelnevalt diagnostiliste kriteeriumite osas välja toodud, et nendesse siis võib-olla mitte nii süübida. Aga alkohol tegelikult tundub, et ei jäta mitte kedagi külmaks. Et see tekitab alati inimestes erinevaid emotsioone ja mõtteid. Ja panin lihtsalt teie mõtted ja emotsioonid kirja, ilma, et ma oskaks mõtteid lugeda, kuigi ma olen psühhiaater, aga siiski seda oskust ei ole. Et täitsa loogiline, et mõned sellised mõtted võivad teil tuttavad olla. Ja ei ole üldse imestada ka, et nii võite te tunda. Vajab päris palju endal psühhilist ressurssi, et nende mõtetega ise enda sees kõigepealt toime tulla ja siis patsiendiga tegutsema hakata. Et tänase ettekande kolm sellist põhilist teemat, mida ma püüan koos teiega kiirelt läbi käia, on see, et kõigepealt kaardistati, mis probleemid meil alkoholiga üldse Eestis on, mille dokumendiks on siis alkoholi poliitika roheline raamat. Siis teise punktina mõeldi välja, et mida ja kuidas neid patsiente või kuidas ja mida teha nende patsientidega, ehk et töötati välja Eestis olev alkoholitarvitamise häire ravijuhend. Ja kolmas punkt on see, et kuidas ravijuhendi soovitused siis tegelikult reaalsusesse panna. Ehk et Tervisarengu instituudi poolt on praegu käimas Euroopa sotsiaalfondi poolt programm Kaineme tervem Eesti. Usun, et perearstid on selle terminiga juba ennast kurssi viinud või tutvunud, et selle eesmärk on siis tegelikult alkoholisõltuvuse raviteenuste parem arendamine Eestis. Lühidalt siis alkoholipoliitika roheline raamat toob välja, mis on meil käesolevalt probleemid Eestis alkoholitarvitamisega ja nendest tulenevad kahjud. Ja leiab see raamat tegelikult hoolimata sellest, et meil on alkoholitarvitamisest suur haiguskoormus, ei ole meil endiselt selget ja ühtset ravikäsitlust. Sageli on küll jah võimalus, et inimesed saavad alkoholiprobleemide korral pöörduda psühhiaatri vastuvõtule, aga tihti jääb see paariks visiidiks. Teine koht, kus inimesed pöörduvad, on, et nad on võõrutusseisundis ja nad saavad tilkinfusiooni ja sellega nende teekond ravisüsteemis läbi saabki. Ehk et need nõrgad kohad leiti, et on see, et puudub selline jätkusuutlik ja pidev toimetamine nende patsientidega. Nüüd hiljuti tehtud uuringus, mis on siis Eestis, tehtud kuues erinevas perearstikeskuses, valimiks on 840 patsienti, leiti, et ligi 16% perearsti poole pöördujatest on ohustav või kahjustav alkoholi tarvitamine. Ehk et siis audit skoor tuli nendel kõrgem 8. Ja sealt ka uurijad selline kena kokkuvõte, et kui sellised inimesed, kes on meessoost, vanuses 18-44 aastat ja madalama haridustasemega, et need on kõige suurema riskiga siis alkoholitarvitamise häire tekkeks ja et sellist vanusegruppi võikski siis tegelikult rutiinselt alkoholitarvitamise häire suhtes skriinida auditestiga. Nüüd, mis tegelikult üldse Euroopas toimub ja mis ka meil sarnane on see, et häda on selles, et me ei saa neid patsiente kätte. Me saame üsna hästi kätte skisofreenia patsiendid, ehk et ainult 18 jääb diagnoosimata, aga ilma diagnoosi ja ravita kõnnivad meil ringi 92% alkoholiprobleemidega inimest. Et see on nüüd uuring, mis on tehtud terviseorganisatsiooni poolt, küll 2004. aastal, aga reaalsuses selline see seis on.
Ja kui küsida, et mis siis toimub või miks nad ei jõua meie juurde, siis on ka seda püütud uurida ja üks põhjus on, et inimesed ise arvavad, et neil ei ole probleemi. Ja teine koht on see, kus nad ei tea täpselt siis kuhu pöörduda. Ehk et selline inimeste harimine käib ka meie töö juurde, et sellist infot ohutuse mitte ohustavast alkoholi tarvitamisest oleks tegelikult vaja patsientidele anda. Ja siis me jõudsime Eestis 2013. aastal selleni, et Tervisarengu instituudi poolt siis ellu kutsutud suur töörühm, kes hakkas ette valmistama alkoholi tarvitamise häirega patsiendi ravijuhendit. Ja nüüd see sõna alkoholi tarvitamise häire võiks nüüd teil juba tuttav olla, sest doktor Kask tegi eeltöö ära ja ütles, et ESM-5 klassifikatsioonis sellist terminit nagu alkoholisõltuvus enam ei kasutata ja sellest lähtuvalt ka ravijuhendi pealkiri pigem jäi alkoholi tarvitamise häire, mis alguses eesti keeles võib kõlada üsna kohmakalt ja peab enne harjutama, et selle kenasti välja öelda. Aga me eelistasime selle jätta, et see tegelikult käsitleb selle haiguse sisu palju paremini kui eraldi lahterdatult alkoholi kuritarvitamine või alkoholi sõltuvus, sest vahel nende vahel on piir üsna ebamäärane ja selle haiguse kulu puhul on erinevad raskusastmed ja erinevad kulud, et seda paremini iseloomustaks see mõiste. Aga kuna meil on RHK-10 praegu klassifikatsioonis kasutusel, siis paratamatult diagnoosi koodi pannes tuleb meil lähtuda RHK-st, kus me siiski lahterdame siis ta kas alkoholi kuritarvitamiseks või alkoholi sõltuvuseks. Nüüd, kes seda ravijuhendit võivad kasutada, ütleks, et peaaegu, et kõik. Et kes alkoholi sõltuva patsiendiga või siis alkoholi probleemidega patsiendiga kokku puutuvad. Et siin siis ka selline lühikene loetelu nendest. Üks hea asi ravijuhendi tegemisel on see, et vaieldakse mõisted selgeks ja saadakse vahel üldse aru, mis selle mõiste taga on. Ja praegu on kokkuleppeliselt siis lepitud oma vahel terminites nii, et alkoholi liigtarvitamise mõistet me kasutame siis sellise üldise mõistena sellest, kui inimene tarvitab ohustaval tasemel alkoholi kuni siis alkoholi sõltuvuseni välja. Ehk see ei ole selline diagnoositermin, aga sellise anamneesis kirjeldatavana oleks ta väga, väga kena termin kasutada. Ja alkoholi tarvitamise häirest ma juba mainisin, et need on tegelikult siis nagu paraleelselt terminitena kasutatavad. Nüüd hea uudis on see, et tegelikult see krooniline haigus, mida alkoholi tarvitamise häire kindlasti on, seda tegelikult on võimalik ennetada. Praegu, miks me võib-olla sellised lootusetud oleme, on see, et meie juurde võib-olla ilmuvad juba sellises 20 aastat probleemiga olnud inimesed ja siis, kui nad meie juurde jõuavad, siis me laiutame käsi ja mõtleme, et ega väga, väga ei olegi midagi teha, sest asjalood on juba päris keerulised. Et tahan lohutada, et siiski enamus inimesi ühiskonnast ei koge alkoholi probleeme. Et kui te nüüd vaatate seda kolmnurka, mis siin tagurpidi on pööratud, siis see kõige suurem osa on ikkagi neid inimesi, kellel alkoholiga probleeme ei ole. Nüüd sellest järgmine veidi väiksem, aga siiski oluline osa on need inimesed, kes tarvitavad alkoholi ohustaval tasemel. Ehk mis see siis tähendab? Ohustav tase on see, kus tervise risk alkoholi tarvitamisest suureneb ja maailma tervishoiuorganisatsioon on praegu need piirid paika pannud. Kindlasti te olete kõik sellest teadlik, aga lühidalt teile siis alkoholi annuste koha pealt, et naistele on lubatud ei ole õige termin, ma alati tahan kuidagi eksida selles osas, et ütleme siis need, et madalad terviseriskid on siis, kui tarvitada 2 ühikut päevas, ehk siis naistel näiteks 2 pokaali veini või mehed armastavad rohkem siis viina tarvitada, siis 4 pitsi näiteks viina või pooleliitrine õlu.
siis meestel on see annuste kogus 4 alkoholiühikut. Et esimene asi, mida me patsientidega ka teeme alkoholist rääkides, on see, et me viime neid kurssi, mis on need madala riski tarvitamise piirid ja mis need alkoholiühikud üldse on. Ja inimesed on väga üllatunud. Nad ei tea, kui palju nad siis tegelikult üldse tarvitavad alkoholi ja siis veel sellistest piiridest rääkimine, et teinekord on nad päris üllatunud. Ja sealt tekib neil see esimene motivatsioon, et ahaa, et oleks äkki mõistlik küll natukene seda oma tarvitamise kogust vähendada. Ja siis kui juba kõrge riski tarvitamiseks läheb, siis need ühikud päevas, mida inimene siis tarvitab, on meestel vastavalt üle 6 ühiku päevas ja naistel siis üle 4 ühiku päevas. Ja alkoholi tarvitamise sõelumiseks siis kuldne standard on teha patsiendile ära audittest. Auditesti on lihtne teha, see on 10 küsimusest koosnev, patsient võib selle ise ära täita ja siis ta saab ühe numbri, mis siis näitab potentsiaalselt, kui suur probleem temal alkoholiga on. Kindlasti see sõeltest ei diagnoosi alkoholi kuritarvitamist või alkoholi sõltuvust, aga annab arstile või kellelegi muule tervishoiutöötajale, kes selle testi läbi viib, suunis, et mida selle patsiendiga ette võiks võtta. Ehk et need, kes saavad punktisumma 8 või alla selle, võiksid jätkata samas vaimus ja terviseriskid on madalad. Ja siis, mida enam kõrgemaks see skoor läheb, siis seda ohtlikumaks see tarvitamine läheb, kuni selleni, et võib kahtlustada ka siis juba sõltuvuse välja kujunemist. Ehk et need inimesed, kes saavad audit skoori 16 või enam punkti, nendega tuleb pikemasse vestlusesse langeda ja täpsustada siis alkoholi tarvitamise anamneesi ja täpsustada, et kas ei ole ka sõltuvuse kriteeriumid juba täidetud. Kui nüüd inimene otsustab pöörduda, kus iganes ta siis oma kaebustega on, siis kõige olulisem on see, et me ei jätaks teda nii-öelda ripakile. Et kui ta näiteks oma võõrutusseisundiga valvetuppa tuleb, siis loomulikult esimene asi on võtta ära võõrutussümptomaatika, aga siis ta lihtsalt lasta minema minna kuni järgmise korrani ei oleks väga mõistlik. Ehk et kõik see töö peaks pärast järgnema selleks, et järgmist tagasilangust ennetada. Ja tagasilangust ennetav ravi koosneb nii-öelda suurest kahest sambast. Kõik eelnevad eelkõnelejad on ka rääkinud psühhoterapeutilistest sekkumistest, mis kindlasti on alkoholi tarvitamise häire üheks nurgakiviks. Vastavalt sellele, kui sügav see häire on, minnakse järjest intensiivsemateks nende teraapiatega, ehk et näiteks alkoholi kuritarvitamise puhul võib piisata sellest, et perearst annab tagasiside auditesti kohta ja viib läbi patsiendiga lühisekkumise ja see võib tuua inimeses juba käitumise muutust. Sõltuvuse puhul, eriti veel sellise mõõduka ja raske puhul, sellisest lühisekkumisest ei piisa ja läheb vaja intensiivsemaid psühosotsiaalsed sekkumisi, kus siis juba terapeudid rakendavad siis erinevaid teraapiavorme ja lisatakse farmakoteraapia. Nüüd, kui te farmakoteraapia kasti vaatate, siis hetkel on meil 3 esimest ravimit Eestis saadaval. Et 2 esimest on siis opioid retseptorite antagonistid, naltreksoon ja nalmefeen, mis on suunatud sellele, et inimesel alkoholi himu väheneks. Ja diisulfiraam, tõenäoliselt kõigile ka tuttav, on siis suunatud täieliku abstinentsi suunas. Ehk et on ta siis tabletikujul võetav ja kui sellega koos manustatakse alkoholi, siis ta tekitab subjektiivselt väga ebamugava tunde, tekib näopunetus, vererõhk läheb alla, südame kloppimine, iiveldus, et need on siis need efektid, mida inimene tunneb. Enne kui selline ravi inimesele peale pannakse, tehakse tema ka nõusoleku vorm, kus ta kinnitab allkirjaga, et ta on kõikidest nendest efektidest teadlik.
ja teavitatakse, et ka sellised asjad nagu suuveed ja liküürikommid võivad potentsiaalselt selle efekti või koostoime tekitada. Nii et inimene peab tegelikult seda ravimit võttes olema adekvaatne ja saama põhjust tagajärg seostest aru, et näiteks vaimse alarangu puhul või muude keeruliste kaasuvate psüühikahäirete puhul ei pruugi see ravim üldse kõne alla tulla. Ja nüüd teised ravimid, akamprosaat ja süstitav naltreksoon, käesolevalt Eestis saadaval ei ole. Et süstitav naltreksoon on siis nii-öelda nagu depooravim, mida alkoholisõltuvale ükskord kuus manustatakse süstena ja see siis peaks hoidma tema alkoholihimu kontrolli all. Ja nüüd põgusalt sellest, mida siis Tervisearengu Instituut praegu seoses programmi Kainem ja tervem Eesti raames ette võtab, on see, et hulk ressurssi on suunatud sellele, et me saaksime need inimesed palju varem kätte. Ehk alkoholi liigtarvitamise varajane avastamine ja nõustamine ja lühisekkumine on väga suur prioriteet, mida tegelikult peaksid oskama ja saama teha kõik tervishoiutöötajad, eelkõige siis perearsti tasand ja perearstile ka neid koolitused siis kohe on ka algamas. Tõenäoliselt on paljudest ka juba sellest teadlikud. Ja järgmine suur samm on siis alkoholi tarvitamise häire ravi, ehk siis alkoholi kuritarvitamise ja alkoholi sõltuvuse ravi. Ja kuidas seda ravi siis niimoodi korraldada, oleks selliseks näiteks selline kolmetasandiline lähenemine. Ehk selleks, et me saaksime need patsiendid võimalikult vara kätte, on meil vaja neid märgata seal, kuhu iganes nad pöörduvad. Et see on see esimene üld- ja eriarsti abi, või vabandust, ja esmatasand, kus me ootame, et inimesed võivadki pöörduda siis esmalt ja arstid märkavad, et sellel inimesel võivad olla alkoholi tarvitamise probleemid. Nüüd teine tasand on peamiselt praegu planeeritud sõltuvusravi üksuste juurde vaimse tervise õe vastuvõttudena. Ehk et sinna oleks ka inimesel võimalik ka otse pöörduda vaimse tervise õe vastuvõtule. Ja tema on see inimene, kes tegelikult sellised kergemad juhud suudab toimetada kenasti enda abiga. Hiljem, kui siin tervise hommikul räägiti tervisekeskuste loomises, siis ideaalis võiks see teine tasand olla perearsti keskuste lähedal, kus siis oleks vaimse tervise õde koos psühholoogi ja sotsiaaltöötajaga, et aitaks perearstil kenasti selle alkoholi sõltuva patsiendiga toimetada. Peab kannatlik olema, ehk ongi võimalik. Ja kolmas tasand oleks siis eriarsti abi, ehk et psühhiaatria kliinikud, kes pakuvad ambulatoorset ja statsionaarset alkoholisõltuvuse või alkoholikuritarvitamise ravi. Aga sinna peaksid, sellesse etappi eelkõige peaksid sattuma koomorbiidsed juhud, komplitseeritud juhud, raske alkoholisõltuvus, et selline ootus oleks, et tegelikult ilma kaasuva psüühika häireta veel enam vähem hästi toime tulev inimene saaks esmatasandis lahendatud. Ja praegu siis hiljuti tehti Tervisearengu Instituudi poolt hanke kutse ja järgmised asutused, mis siin loetletud on siis praegu hankes osalevad, ehk et eriarsti abi tasandil ambulatoorset ja statsionaarset ravi hakkavad pakkuma 5 raviasutust, mis siin siis loetletud on. Et kõik on veel selles suhtes algusjärgus ja tuleb hakata katsetama, kuidas see kõik välja nägema hakkab, aga ideaalplaanis võiks üldarsti abi ja eriarsti abi tasandil see kommunikatsioon oma vahel palju paremini toimida, et need patsiendid ei läheks meil ka otsi. Ja leiaksid just selle õige abi, mis nad hetkel vajavad. Ehk kokkuvõtteks kõige olulisem sõnum täna siin on, et neid patsiente midagi ei ole teha, neid on vaja märgata, kui me tahame, et nendega veel saaks midagi peale hakata. Ja seda on vaja teha kõikides arstiabi etappides.
et sageli ka inimesed , kes alkoholi tarvitavad , satuvad traumade ja muude vigastustega ka erakorralise meditsiini osakonda . tõepoolest , seal on väga-väga kiire ja keegi ei kujuta ette , et seal hakkaks siis sellist lühisekkumist tegema , aga siiski oleks oluline nendel teemadel rääkida ja vajadusel ka audit-testil on lühem versioon , mis koosneb kolmest küsimusest , see võtab ühe minuti aega , et sellega tegelikult oleks vaja alustada . Jah , et kui me saame need patsiendid liiga hilja kätte , siis meil paratamatult tekib veendumus , et see on üks tohutult raske haigus , mille puhul ei saagi enam midagi teha , sest see tunne tekib , et nad lihtsalt ongi pöördunud liiga hilja . Nad on kaotanud juba oma perekonna , oma elukoha , töö , et neid probleeme on siis juba tohutult rohkem . Ja eriarstiabis me siis ka juhtumikorralduslikus käsitluses püüame ka selliste patsientidega toime tulla . ehk et õigeaegsel sekkumisel võiks olla patsiendil palju parem prognoos . Ja meie kõigi võimalus on seda teha . Aga tänan !